Hola chicos y chicas de YouTube, bienvenidos al canal de Roblox75 y en esta ocasión les traigo el Plants vs Zombies Garden Warfare 2. Y bueno, bienvenidos también al primer video del año, así es. Y bueno, um, espero que se lo hayan pasado muy bien, aunque creo que ya es un poquito tarde para eso, me da igual. Bueno, yo sigo de vacaciones, así que aprovecharé y grabaré los gameplays que pueda. Capturar. ¿Qué no era al revés? De hecho jugué el Garden 1, pero el Garden 2 no no lo he probado en sí. O sea, sí he jugado y toda la onda, pero tengo muy pocas cosas. ¡Mueran! Oh. Nada más uno. Ah. Ese es mío, déjenmelo a mí. Ah, me dieron. Ay, muere, muere. Ah, muerto. Estás frito, amigo. Ay. Una mazorca. No. Muere otra vez. Ah, maldita sea. Aquí hay uno, aquí hay uno. Tengo que conquistar el jardín. Capturar la plaza de la ciudad. Vaya, eso fue rápido. ¿Dónde está? Vámonos. Ay, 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 no sabía que aquí había algo. No me acostumbro a los mapas. Wow, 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 ¿a dónde vas? No, no. Se escapó. Ah, no llegaste muy lejos, amigo. Lo siento, no es personal. Está bien, supongo que sí lo es. Con 17 de vida... Supongo que debía haber ahorrado algo. Probemos otra planta. ¿Qué tal? La vieja y confiable carnívora. Sí, la carnívora tóxica. Para ser sincero, usaba mucho la carnívora en el Garden 1. Y wow, veo que alguien nos está disparando. Será mejor que nos vayamos para acá para evitar cualquier tipo de fuego, ya que la carnívora no puede atacar a lejano. Tiene que ser ataca cercano. Eso. O sea, la carnívora te ataque cercano, así que no puedo. Pero lo que sí es bueno de la carnívora es que... Ah, emboscada. Boom, boom. Perfecto. ¡Muere! Me lo tragué. Perfecto. Genial. A ver, ¿a quién pringo? ¿A quién pringo? Ah, maldita cosa, me estorbó. Ay, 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 ¿quién me disparó? ¿Quién me disparó? Yo te ayudo, man. Ya casi, por favor. ¡Ay, no! Es mío, es mío. No, oigan, ese era mío. Mira una rosa y bueno, estamos en grupo, así que mejor será que hagamos la graciosa huida. Ya escuché disparos, creo que huí a tiempo. ¿Para dónde voy? Muy bien, vamos allá. Ya casi, ya casi. 4 minutos restantes para que acabe. Vámonos, vámonos. Mejor me voy en grupo, es mejor irme en grupo que solo. Wow. ¿Pero qué hicieron? Será mejor que me vaya por aquí. Ya sé por dónde irme. Listo, veamos qué plantar. Esta. Ya que tengo muchas. A ver, ¿qué más? ¿Qué más? A ver, aquí hay alguien que puede emboscar. Supongo. Oh, ya sé a quién emboscar. Oigan, yo lo vi primero. Es mío. Al Super Brains, verga. Listo. Muere. No me va a matar. Ya casi, no se den por vencidos, hombre. Ay, no me están dando por detrás. Ay, no, cómo no lo vi. Ah. Y un imp. Pude haber llegado a tiempo y destrozarlo como... Una cabra, una cabra. Ahora sí, maldito cabra. Este fue el que me mató, ¿dónde estás? Otra vez me volvió a matar. Ah, no. Bueno, no creo que no fue el mismo. Sin duda no fue el mismo. Gracias, se lo... Ah. Dios se lo agradezca. ¿Por dónde? ¿Desde cuándo los zombies tienen policía? ¿Por dónde? ¿Por dónde? Tengo fe en que hay alguno por acá. Capturar. Está muy lejos, no inventen. Bueno, supongo que por acá debe ser bueno. Ah, mejor miré con el girasol por si acaso. Ay, maldito. Aquí, por aquí está. No puedo atacar de lejos, genial.
Aquí, estos. Ya sé por dónde entrar. Ah. Veamos. Wow, ya sé a quién debo comerme. A este men. Tragado. Ay, no, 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 no. No, creí que me había matado otro. Entonces, probemos otra planta. ¿Qué tal? El pomelo. Capturar. Un portal. Muy bien, veamos. Esto va a tardar mucho. No, no creo. Wow, ya llegué, ya llegué. Muy bien, ¿dónde estás? Ah, ¿lo destruí? No, no fui. Creo que fue asistencia nada más. No, un imp. Vámonos, graciosa huida. No, hombre, vámonos. No, yo no voy a jugar con eso aquí. ¡Ayuda! No invente, no, maldita flor. Vámonos, esperaré curarme un poco. ¿Qué hago? ¿Qué hago? ¿Qué hago? ¿Qué hago? Veamos, ¿qué puedo hacer? Esa cabra. Voy a destruir a la cabra. Primero que nada, la cabra. A él. Entonces, un segundo. Vamos por acá. Y tomémoslos por sorpresa. Oh, fuck. Ay, maldito sea. Lo destruí, pero me mató, pero al menos maté a alguien, ¿no? Supongo que empecé mal la partida, pero como que cuando te... Ay, qué estúpido. Bueno, ya después agarras la experiencia de jugar. Pero recuerdo que jugaba mucho mejor. ¿Por qué? ¿Qué me está pasando, la verdad? Ya sé. A veces como que cuando estás... Bueno, no sé, a lo mejor lo pasan algunos youtubers o... bueno, el chiste es que cuando hablo me pongo nervioso y me cuesta trabajo hablar y concentrarme en esto del gameplay al mismo tiempo. No sé, wow. Se lo tragó. Oye, regresa aquí. Ay, mamacita santa, no, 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 estaba bromeando. Sí, lo maté, pero me maté. Sabía que iba a venir. Y tonto, por querer dispararle en vez de huir con esa cosa, con la bola del pomelo. Supongo que ya no tengo nada que hacer con el pomelo. Probemos a la rosa. Muy bien, sé que sus habilidades de la rosa son... no me acuerdo, trampa temporal o retención temporal, no me acuerdo. Caprificar y el enigma arcano. Muy bien, ya casi llegamos. Supongo que puedo... Veamos, casi. Caprificar. Sí, funcionó. Sufre, maldita cabra. Creo que ya la acabaron por mí. Trampa temporal. Sí, lo maté, no te preocupes, compa. Está bien, a mí también me destruyeron. Ay, gracias, te lo agradezco. ¿Un minuto qué? Este fue el que destruyó, este fue el que me mató, creo, no estoy muy seguro. Lo destruí. No manches, entre dos para matar a una pobrecita rosa. Esto es absurdo. Probemos la rosa druida. No inventes, sus disparos son muy lentos, pero creo que hacen un montón de daño. Veamos, capturar... No. Sí, no. Espera. Oye, ahí viene el tren. No, aquí está. ¡Pobrecito! ¡Muere! Ya maté a Limp. La cabra. Ay, sí, pero creo que con el caprificar no funcionó con el Aerocabre 3000. Sí, estamos conquistando el jardín.
¿Tú otra vez? Ah. Genial. Y no tan genial. No, hombre, vámonos. Sus disparos son muy lentos, son más lentos que el mismo personaje. Ya casi llego, ya casi llego. ¿Por dónde viene el tren? Ah, ya vi. No, entonces supongo que tendré que tomar planta alta. ¿A dónde vas, mijo? Sí, lo transformé en cabra. Aquí está. Tú no te escapas de mí. ¿Qué? Sí, salió volando. A ver, ¿dónde? Vámonos, vámonos, vámonos. No te quedes aquí, vámonos. A ver, ya casi ganamos la partida. Ay, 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 ay. Eso fue intenso. Ay. Me taclearon. Bueno, siquiera me vengaron. Mira, satisfacción para mí. Que alguien te vengue. Vemos el girasol. Sirve de que puedo curar a mí mismo y a mis aliados. Muy bien, ¿a quién? ¿A quién? A esta. Ah, lo destruyeron. No te preocupes, yo te revivo. Vámonos, vámonos de aquí. A ver, salud del zombot. ¿A qué le tengo que disparar? Aerocabra 3000. ¿A qué le disparo? Destruir. ¿Qué destruyo? Aquí no veo nada. Ay. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Ya lo acabaron. Lo debilité. Bueno, en cierto modo, no. Pero ya esto. A ver, ¿dónde vas? ¡Ay! ¡Ah! ¡Me mató! Y todo porque no vi reaparecer. Por no fijarme y por arriesgarme mucho. A ver, ¿qué hago? ¿Qué hago? Aparte de destruir. Ah, maldita sea, no le di. Sé que por acá debe haber algo. Un atajo. ¿Qué tengo que destruir? ¿Qué carajo tengo que destruir? Genial, solo me llevó la planta baja. Bueno, todos están arriba, creo. Y no voy a ir allá. Estoy perdiendo yo aquí perdiendo el tiempo y la batalla es allá. Veamos quién por acá. ¡Ay, mamacita! No me refería a esto, no. Muere. Ah, no, espérate, no, espera. Eres tonto, ¿verdad? Ay, no, por favor, no. Lo destruí. Si se fijaron, ni siquiera me dio con su zombicata o como se llama. Como se llame. ¿Por dónde? Aquí. Ay. ¿Tú de dónde saliste? Ah. Un minuto, ¿que ese no fue el que maté? Rápido, nos queda un minuto. Destruyen al zombot. ¿Dónde le ataco? ¿Dónde? A ver, sí que es por acá, probemos por acá. Por acá, seguramente es por acá. Tal vez. No, por favor, no. ¿Tú otra vez? No, por favor, no. ¡Ayuda! Rayo cósmico. Genial. No, pues. Ya casi sí podemos. Estoy seguro de que podemos destruir ese zombot en menos de un minuto. Si Dios me ama y espero que lo haga, nos hará el favor. Destruir. ¿Dónde está? ¿Dónde? Ay, no, por acá no, definitivamente por acá no. Ay, ayuda. Muere. ¿Tú otra vez? No, por favor, tú no. De todos los zombies que hay, tú no. Muy bien, me cansé del girasol. Probemos en los aguisantes de nuevo. Si no ganamos, en menos para salir en la cinemática. 32. Ataca a Zombot antes de que regenere su escudo.
Es lo que intentamos. ¿Dónde atacamos? ¿Dónde? ¿Aquí? Aquí. Ay, no, por favor. Ay, me vendí, me vendí. ¿Otra vez? Muy bien, estoy harto. Rosa druida. Probemos a mi viejo amigo Cactus. Ay, ¿a quién me engaño? Una aerocabra 3000. Por favor, danos esperanzas a nosotros, por favor. ¿Dónde? ¿Qué tengo que destruir? ¿Qué caramba tenemos que destruir? No vamos a lograrlo. No, definitivamente no voy a lograrlo. Lo destruí. Ay, mamacita, ¿en qué lío me metí? Por si acaso, ¿no? ¿Qué hago? No. Sí, aquí. Ay, no. Ganaron los zombies, genial. Pero por lo menos conquistamos gran parte del territorio. Bueno, para hacer mi primera partida, bueno, no primera partida en sí, pero primer gameplay del año y primera partida del año, toda la onda de eso del primer año. El primer año. Bueno, del año nuevo. Y pum, allá va, todo destruido. Bueno, casi destruido, pero allá va. Solo 1-5, ganamos. Bueno, casi, bueno, técnicamente no ganamos, pero hicimos un mayor esfuerzo. Y es lo que me importa a mí. Como odio Hey008. Bueno, hasta aquí el gameplay de hoy. Si el video les gustó, denle like, compártanlo con sus amigos y suscríbanse a mi canal. Robdox75 se despide. Hasta la próxima.